Zayê te got. Tabi te bixêr. Etila. Etila. Amîn Zayê. Abi Erdoğan ya ser yasak ki. Hadi ya. Ne yasak ki ne? Birkaç kişi daha getirseydiniz ya çekim için bu tarz. Ya bu tamam hatta var geç çekildi. Ya roje ma da çekil. Kürtçe. Farsça, Arapça. İsa. Hepsi be ekran var. Mustafa var 5 dakika. Hemen hop 5 dakika bırakma. Her iki biraz çekmiş bu. Hemen altına bir yere. Bugün dağ olmaz Temel abi ne olur? Bugün dağ olmasın. Bugün zaten dağ yok. Ekrem diyor dağa ilakin gitmemiz lazım. Ekrem'den öyle bir şey. İsim yani iş kurbana çıkmış. Yok yok. hiç değil mi? Mesele değil o. Ahmet abi şimdi. Gerçi de bu onzan mı? Em ilk baharê em şitilê xwe davêjin. Piştî wî 40 roja da qedê şitilê me tê dikê em ji wî dibin zeviyê datînin. Em zeviyê datînin, wî zeviyê datînin en az 20 palena em datînin. Avek lê dixin çapê dikin. Titûna me di 80 rojê da 80 rojê wî qedê tê quraftinê. Çaxa hat quraftinê em pelê binî pelê zer. Em pelê zer binî va digirin bo ku titûna me rind çê bibe. Yani xwedê kar û zirara wî hevdû işte axa pê îdare dikin. Yani axa pê îdare me dibe. Wek dinê yan û karekî wisa aşîriya wî tine. Em çol û çoçê xwe te xebitin. Sada pê îdare dikin yani. Zêde tiştekî ew tine ye. Divê najon devlet me divê yasaxe najon. Yani devlet destek bida me ji me re pirin bû. Devlet nastînê dayê özel sektora. Özel sektör jî kîloyê 3 milyonê ji me sînê. Em dajon tonekî tûn dexin 3 milyar pere dike. 3 milyar pere meeşekî ye. Yano îdara me pê nabê. Em mecbûr in daha başka tiştekî em bikin jî tene mecbûr em viya. Di vî gundê me de xêş tûnê di çê ekinê jî bajo navê. Evî gundê hanê genim dajo navê, nok dajo navê, pincar dajo pincara wî nayê. Sade gelira wî titûn e. Wexta titûn jî yasax bibe evî gundê hanê bi çêj xwe bimrê. Sabah saat 5'ten geliyoruz tarlaya. Aylık komple geliyoruz. Biz buradan tütün kırıp eve getiriyoruz. Evde beraber şaran yapıyoruz. Biz şaran diyoruz. Biz buradan kırpıyoruz. Bayanlar da evde şaran yapıyorlar. Onlar fazla tarlaya gelmiyor. Oradaki işler yapıyor. Biz de tarladan götürüp onlar şaran yapıyorlar. Mêr zeviyê titûn tînin. Em zaten da tînin. Bir de tînin malê em şaran dikin. Her işê me geride kalmıştı be. Em mecbur bir yer uğraşmış. Nanê mecburatê. Em pey nanê xwe diçin. Em qaylin karşılığı emega me bidin ki em jê faydalanmış bibin. Em işê malê dikin, em çiftçilik dikin, heywanê me heye mesele. Em matê titûn bikin her tiştê me geriden dibîne. Em qaylin yani ji me re tiştekî xweş derkeve ki em emega karşılanmış bikin. Yok bir tek tütün yetişiyor. Başka bir şey yok köyde. Yani şu an satışlar da yani bayağı bir derecede durmuş. Satılmıyor tütünlerde. Elde birikene yine de bizi ekiyoruz. Başka da yani bir şey yok. İran'ın köyünde bir tek ekim tütündür. Başka hiçbir şey yok.